Al igual que ya vimos en Oros Bajo, los amantes de la adrenalina proporcionada por los arneses y las cuerdas tienen aquí su particular parque temático. Una ingeniosa vía ferrata ha sido montada a lo largo de este cañón y permite a los más aventureros disfrutar de escaleras, puentes tibetanos, cuevas y de postre, un descenso en rappel que proporciona un punto de vista privilegiado de esta cascada.